Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 19 Julai 2021. Batang Berita. Vaksin COVID-19 ukai dikena nentuka diri enda dirampit virus penyakit nya agi tang deka ngeringka sistem dinding bulu ba tubuh. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, sida ke udah betuchuk vaksin agi ulih dirampit tang tikas penyakit enda balat enti dibanding enggau sida ke enda kala betuchuk. Iya bejaku munyi nya dikena nimbal peragam sida ke agi nangi betuchuk vaksin COVID-19. Bepun ari pekara nya, ku iya agih belanja dikena ngemujurka pengawa meri vaksin ngelawa rumah udah diungkup ngambika semua rayat bela betuchuk vaksin lebih agi sida ke tuai ti enda dapat mindah. Bala tuai raban bansa bela diansak nerang ngagai peranak sida pemesai guna betuchuk vaksin COVID-19. Dulu ari nya, iya nyuaka geran 50,000 ringgit ari Unit Pekara Pengarap Bukai, UNIFOR, di Spaoh Chinese Temple kemari. Ba pengerami nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Betong, Datuk Robert Lawson Chuat mega bisi nyuaka outright grants 133,000 ringgit ngagai lima buah gerempung China, Tukong enggau Kaunsil Pengatur Sekula. Nangkan ke nya, Datuk Amar Douglas mega bisi ngabas 32 ruang bilik di Rumah Panjai Luban, Ili ti randaka bantu ngaga projek nangkir rumah panjai sida. Berita nangkan ke tu. Siru sereta betatika penanggul ke ditapi rakyat ketegal bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD di Tabuan Melayu, Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM Pampang Kuching datai nandu pengawa beberika bantu barang pemakai. Pengawa nyuaka pemeri nya dipenyadi Menteri Pengintu Pengelikun, Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, KWKPK, Datuk Seri Fatimah Abdullah ba Dewan SK Tabuan Ile sehari tu tadi. Datuk Seri Fatimah mega madah bantu nya deka disadung ngagai enam buah genturung pendiau ba Tabuan Melayu. Dan untuk uh, uh, Tabuan ya, jadi Tabuan uh, Dani ada 657 ketua isi rumah, Tabuan Lot 570, Tabuan Tengah 305, Tabuan Lama 430, Tabuan Hilir 324, Tabuan satu lagi Gemilang. Cemerlang 180, jadi ini membawa kepada 2471 ketua isi rumah. Nambah ke jaku iya, iya mega madah pengawa nya bebagi ari pengeransing perintah deka nyaup pengelempung ke tating penusah rakyat maya sida bejalaika atur PKPD. Di negeri Sarawak, satu cara kerajaan membantu rakyat kita yang dikenakan PKPD ialah memberi bantuan bakul makanan. Ya. Mereka tidak dibenarkan keluar daripada kawasan tersebut. Ya. Uh, hanya dibenarkan oleh uh, sekiranya ada uh, sebab seperti kesihatan atas faktor uh, kesihatan perlu ke hospital kan misalnya atau kecemasan. Kalau tidak, mereka memang tidak boleh keluar, orang luar pun tidak boleh uh, masuk eh, sembarangan. Cara uh, ini adalah untuk memastikan penularan COVID itu dapat kita uh, apa putuskan ya. Dan dengan itu kerajaan Sarawak memberi apa nama telah membuat keputusan setiap lockdown uh, kawasan yang lockdown itu dibekalkan makanan asas seperti ini ya. Um, beras, gula uh, dan sebagainya. Untuk tempoh 2 minggu sebab lockdown biasanya untuk tempoh 2 minggu dan tu, uh, dan uh, sekiranya PKPD itu di di uh, panjangkan tempohnya ataupun uh, dilanjutkan tempohnya, maka uh, Jabatan Kebajikan terpaksa uh, mengagih lagi untuk tempoh tersebut. Ba program bukai, Datuk Seri Fatimah bisi ngabas projek ngagak baru rumah Anggi Philip Kalom di Kampung Tanah Seberang Dalat empai lama tu tadi. Ku iya rumahnya digagak dengan agih belanja RM50,000 ari program e-Khas Menteri Besar. Jadi uh, um, ini adalah saya rasa satu uh, satu usaha dan juga um, satu usaha yang uh, memang meninggalkan uh, kesan yang uh, impak yang tinggi bukan saja kepada Philip ya, kerana akan mendapat uh, uh, rumah yang selesa, tetapi juga ianya uh, adalah satu mesej kepada uh, orang lain. tentang bagaimana berkat kerjasama, berkat kepimpinan yang bagus, ya, berkat satu pasukan yang committed untuk membina dan menyediakan kemudahan untuk anak buah di dalam kampung tersebut. Nangkan ke nya iya ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Dalat bisi nyuaka surat pemendar ngaga projek mit menua pesisir MRP renggat 2 taun 2021 ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Tanam Seberang. Kelimpah ari nya, iya bela nyuaka projek nyambung jalai tebelian di Ili Kampung Tanam Seberang ke beungkus RM145,000. Ku iya penembu projek nya ila deka mai pengelantang ngagai rayat dia nyengkaum bala nembiak sekula primary SK Balan enggau SK Tanam ke sebedau tu merau maya sida nurun ke sekula. Datuk Seri Fatimah mega bisi ngabas taba projek jalai alun 2.5 km pemanjai ba Kampung Seberang Dalat, Kampung Balan Seberang enggau Kampung Tanam Seberang Dalat. Berita diteruskan enggau pengawa 50 iku mensia mayuh ari 13 genturung pendiau di Sebuyau nerima pemeri beserimbai enggau program Abas Ukas. Pengawa ngelai nyuaka pemeri nya dipenyadi Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak ke mega ADUN Sebuyau Datuk Julaihi Narawi di Dewan Baru Sebuyau hari 6 tu tadi. Genturung pendiau ke nerima pemeri tu iya nya Kampung Baru Sebuyau, Kampung Ile Sebuyau, Kampung Lot Sebuyau, Kampung Masjid, Kampung Sawmill, Kampung Ulu, Kampung Senayang, Kampung Mambai, Kampung Sangki, Kampung Sungai Nyamuk, Kampung Bulan, Kampung Kesindu enggau Kampung Entangur. Ba pengawa nya mega geran MRP RM212,000 disuaka ngagai 50 gerempung di Sebuyau. Kita akan menggunakan peruntukan geran itu ya, mengikut perancangan kita bersama-sama. Datuk Julaihi mega madah geran nya dikena nyaup gerempung ngadu ke program ti pulai ke pemai ngagai mensia mayuh ba genturung menua diri. Pengawa sehari nya bela dikemata Residen Sitak Semerahan Ibrahim Lumpu. Nangkan ke nya Datuk Julaihi bisi ngabas taba projek Program Transformation Menua Pesisir RTP Sebuyau. Projek tu nyengkaum projek ngemanah ke gelanggang sekula ke beungkus RM70,000 enggau ngemanah ke Tabika Kemas Ulu Sebuyau ti bekena ke ungkus RM100,000. Iya mega bisi ngabas bangunan Bank Rakyat ke baru ke diatu benung digaga ba Pasar Sebuyau. Bekaul enggau projek nya, Datu Julaihi andal penembu projek deka ngelantang ke rakyat dia ngadu ke pengawa bekaul enggau bank. Agi nampung isi berita. Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim bisi datai ngabas program imunisasyen COVID-19 menua PICK ba dua iti palan meri vaksin PPV di Pelilih Pusa kena hari 6 tu tadi. Pejalai iya sehari nya dipun ke enggau pengawa ngabas PPV Balai Mensia Mayuh Beladin, Pusa alai bisi 372 iku pengereja pengawa peranak Indonesia ari Kebun Dandang Besai Samarang enggau Tanjung Lilin datai betuchuk vaksin. Kelimpah ari nya 311 iku agi peranak menua nya empu iya nya 126 iku betuchuk vaksin dos keterubah enggau 185 iku betuchuk dos kedua. Maya nya Datuk Seri Rohani mega bisi nyuaka pemeri barang pemakai, sengkabung idung enggau mulut sereta hand sanitizer ngagai PPV Beladin. Nangkan ke nya iya ngabas PPV Balai Mensia Mayuh Kampung Kalok, Pusa ke digulu 400 iku penerima vaksin COVID-19. Ba dia mega iya bisi nyuaka pemeri ke sebaka kelimpah minta mensia mayuh semampai nyaga pengelikun diri sereta ngasi ke SOP nagang pengelekai COVID-19. Awak nya bela dikena Datuk Seri Rohani berterima kasih ngagai KMKK ke udah bebendar nentu ke rakyat sidak sampal betuchuk vaksin. Berita nangkan ke tu. Program imunisasi COVID-19 Mobile Outreach di Dewan Serbaguna Kampung Semebak digulu 250 lebih iku mensia mayuh betuchuk vaksin dos keterubah kena hari 6 tu tadi. ADUN Batu Kitang Lo Khere Chiang maya ngabas pengawa nya madah ke diri berasai lantang ati meda pengawa raban rela ke nyaup ngemujur ke program ba PPV dia. Kelimpah ari nya, iya mega berterima kasih ngagai Opis Pengerai Malaysia KKM, Polis Diraja Malaysia PDRM, Bomba enggau semua volunteer ke bukai ti bela besaup ngadu ke program. Agi nampung isi berita. Enda ulih dikenggai pandemik COVID-19 udah ngenatai ke macam leman penanggul nyengkaum ngubah cara ngintu hari Sarawak. Taja pia pemansang ba teknologi digital jeman tu enda nekul hari besai nya disambut peranak Sarawak. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau bala nembiak betanya ke penemu sida sentang pengelebih enggau penyelai ke dikembuan Sarawak serta kebuah hari besai nya patut diintu. Harmoni di Sarawak is the best. Kita sik akan ada kau Cina kah, kau Melayu kah, kau Iban kah, kau Kedayan kah apa kah, sik ada. We are all the same. Here in Sarawak is all about the harmony. Yes, mesti sambut. Tapi sik semestinya kita sambut huha-huha gila nak. But dalam hati kita, kita sematkan patriotic is there. Right? Ya cara kita tunjukkan sebenarnya macam ni kita cintakan Sarawak tu. Okay, harapan kami untuk orang Sarawak, please kita sentiasa bersatu padu and mengikut kata arwah Nan, Tok Nan kita dulu marik yang madah into Sarawak. Kita boleh sambut secara visual lah. Maksudnya kita boleh menyambut dalam Facebook ataupun melalui Zoom dengan pekerja-pekerja kita macam ni lah. Kami harap anak-anak Sarawak semakin erat silaturahimnya dengan makin harmoni lah. Dari segi perpaduan kaumnya, okey? Perpaduan kaum, di mana-mana kita berada, contoh macam dekat kedai makan nak, orang Iban boleh duduk sama, orang Cina, Melayu semua boleh duduk sama. Semoga kita pun dari segi industri kreatif dan industri entertainment kita semakin meningkat. Okay, and then dari segi pembangunan kita pun semakin pesat membangunlah pada tahun 2021 untuk sampai ke 2040 kelak. Okay. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai aku Leticia Kila ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin ngagai semua peranak Sarawak anda ngira dini endur kita, anang enda ingat sampal meda pengerami ngintu Hari Sarawak ke deka ditabur terus dengan Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak, YouTube UKAS Channel enggau TVS ba channel 122 Astro, pelabuh pukul 8.15 malam kena 22 Julai 2021.